2027 MAC election along APHLC atum kangtangkring pen kachesongdun lang pu abang lake lam kejoi. Lake long 26 ahomosti along pen bang 26 a-leader jongsi alanglitum non pen nangpaklang thek pulo tangte, amahang amedo pulo tangte leadership le alangtum nangpaklang. Latum along ke leadership ta latum along ke totally crisis. Ladak central along bangpho bangthrok atum si chihuri tot lo. Alangtum angbong an tame chi-un-e chetonte nanglitum kaike tame chini theklonglo. Je ilitum ladak APHLC along abang ke kangtangkring asong japo pulo tangte Central Committee along abang ke J I Kathar helo. Lapen alangli along kacherapdun, alangli colleague atum angbong pen abang ke Angtong Ingti Kathar helo. Tangte alanglitum banghini angbong sitame kaike ta ron. Dei, lake ilitum rat det atum si thek prong alam lo lake. Alanglitum angbong kachebohong aphong aphong, alanglitum hala Angtong Ingti Kathar atum isi group museum ason dokoklo, neli halatum a-group pu ningje pon nangkoklo. Si alanglitum a-group atum je long walk kedam ahut, je ladak Central Committee pen alanglitum thangnat kachi-un ta ave pusi alanglitum angbong halaso ahut isi a-controversy vanglo, ilitum rat det tame alanglitum aphan thekdun longlo. Kopi apotlo alanglitum angbong ajat asai le alanglitum klem sitame kachingki kachingvai mesen pensi ajat ason sitame pachun ponji pu abang ke alanglitum angbong kaike ta ave. Lake neli arlo alam si neli nangthanlo, neli Central Committee along ko-an ne kedodun pen alanglitum kachingki kachingvai kapahemso alam aputhak an tame neli chini ponlo. Si labangso alamthe aputhak abang ke neli pini media angno ningje reji pulote ajir ding oji. Sitame neli APHLC arat atum aphan, nangli pi apotsi BJP kedunlo pulo tangte neli hala labangso question nangkarju atum aphan si neli labangso alam neli atumi dik pen sitame neli abangphutin aphan sitame thanlo. Je labangso APHLC atum abang ke non kevangji MAC election abang ke alanglitum candidate anta chetoidun-edetji, lapen candidate anta alanglitum ahin pen chetoidun thekthedetji. Jo lapu-an lo. Si alanglitum abang ke non MLA election ahut kerem pen anpar sitame alanglitum double, alanglitum la-an sose alanglitum a-margin nangheno thulang. Lapen alanglitum la-an sose si alanglitum kerem abang nanglangno lang. Lake neli lam lake kopilo ma pu ke ede longle klukle pu bang sar palamthe asong thaksi lake neli lam ateng si chekokpo. Non kevangji 2027 MAC election abang ke alanglitum ansose kerem langnopik pensi rempon lang. Resignation mane dak pen kecho tangton lo. Nelitum pini aphrangsi nanglitum media ahoi pen apor nangpi apot akero pilo. Neli isi kepachini kangtung lalo. Karbi Anglong arat aphan isi media mate pachitang kangtung lalo. Nelitum pi apotsi HSDF pen nelitum pini che-o nangkok abang ke lalo. Kedamtang ahut ke pen nelitum asar alangli ta thanlo. Nelitum kedamtang ke APHLC dorapet pensi ako nelitum HSDF amahang patheklo. Nelitum akedamtang ahut sar Rajen Timung alongsi nelitum cherapdunlo. Sitame alangli akejak kemesenji pensi nelitum dunlo. Sitame alanglitum aphan nelitum langdunbomlo. Sitame alanglitum along akeja abang ke nelitum aphrang ke akengkam chijorji abang ke nelitum kethekdun long ateng pote iphrang keja ponji kethek oji ason kalidet. Lasi non nelitum ning chethe abang ke lo aphrangsi ke lalo, ilitum Karbi Anglong arat kedo-an tame manghuri non pusi neli pu kangtung. Athe kopi apotlo te ilitum asar CM Doctor Tuliram Ronghang ason an Karbi Anglong arat aphan kachinghon ke avelo. Lasi nanglitum Karbi Anglong arat atum an tame manghuri non. Ilitum kedamtang kemanghu ason an kemanghu nangnelo. Athe itum regional amen pen pu kipu pen sitame itum rat aphan kepamanghu angkam si klembom. Lasi non abang ke ilitum ahokpet abang ke itum chesong pame nangpo, ilitum akhei reng nangji, lapen itum ke kemesen nangji, lapen itum a political pu ke ilitum asar Doctor Tuliram Ronghang akeja ason an ke avelo. Lasi nanglitum tame manghuri non, lapen ilitum chesong pame nang, itum asonte nang kenang ta sorkar ke alanglitum ahin pensi itum longji. La nangtum Karbi Anglong arat aphan chini kangtung lalo, pen nelitum pini HSDF pen kevang ke lalo. Nelitum HSDF pen ke neli Cheksolangso pen ke president lo, lapen central along a member lo neli. Pi apotsi neli jata aklong alam neli chini abang ke, chichar abang ke, a leader atum aphan tame nelitum lang-etlo. Tame inutbak si aphrang kejapon nangji akethek pu nelitum theklongle. Lasi neli ta kedam non, ako jongsi kedamtang APHLC ason athak si ako non kevangji tame, ilitum katikuk alongsi dobom pulote ilitum ke angsong abang ke ilitum ledundelo pusi neli ahin pen ke pini pen ke HSDF pen ke avelo, si non iphrang kevangji abang ke ilitum asar Doctor Tuliram Ronghang si alangli alongsi cherapdun pusi neli ahin HSDF Cheksolangso president mate central along member tame neli tame pini pen ke ilitum asar Doctor Tuliram Ronghangsi cherapdunpo. Alangli kai dotik tame nelitum asar sorkar alongsi cherapdunpo si neli ahin pen pini vanglo. Lapen nelitum aparty dolang, pu Borjan pen, Borjan lake alanglitum ke Rongplimplam APF apu ke alangli secretary lo, lapen pu alangli abangke lake president lo. Lata alanglitum kopi apotlo pute kedamtang ahut neli si, kedamtang Karbi Anglong ke penang si neli APF seng pidamlo. Alang sar aphan ke chepangtang aphan keklem pido sitame alangli neliphan ko, alangliphan neli aphrang akengkam chor nangkejap abang neli theklongle. Akachinghon bodin neli theklongle si Karbi Anglong arat aphan kevanghu akam si alangli kematha keklem rong. Lasi ilitum ludun nanglo Karbi Anglong arat atum. Athe kopi apotlo pute inut central atum aphan jongsi chinghon thekthedet pulote ilitum matha nangtha itum kai along kosonsi rengdunpo. Lasi nanglitum manghudun non, lasi non don suri angkang jot kali, Karbi Anglong arat atum anon kevang itum dopik lang. Don atum lasi nanglitum tame Karbi Anglong arat kedo-an tame manghudun non, itum asar Doctor Tuliram Ronghang le itum chip-okdun rapet nangpo si nelitum kadokave pini APHLC lapen itum HSDF pen ta ilitum asar Doctor Tuliram Ronghangsi kachip-okdunpo si nelitum ke chethan daklo lapen itum pini ke HSDF lapen APHLC along kevang an ke lake ilitum asar alongsi chip-okdun rapetpo. Lalo neli ahin ke. Itum ako nangtum arjupo churolo. Lasi nelitum along non nangkachipi-ok itum dopik lang. Athe kopi apotlo pulo tangte ilitum kedamtang tame neli ta ko-an de APF keseng atum an ke lake neli along vanglapo. Athe kopilo alanglitum tame neli APF keseng atum ke alangli neliphan ning chethe. Don suri adau, don suri along Dimasa punon, Adivasi akhei atum an tame neli APF keseng do. Lapen non tame neli a video nangpaklang ta video ta dolo, neli a proof ta dolo. Athe la ko-anlo pulote bang 500, bang 500, bang 1200 amonit ke neli alongsi dolaplo. Lapen kedamtang Tarabasa along nelitum meeting dolo, ta tame neli bus tame neli ko-an kepon. Atra bus si neli humphli humpho neli ekdom bus kepon. Full, full. Komat ajoinelo pulote lake neli APF keseng na pen alangtum ta neliphan ning chethe pensi alangtum nangdunlo. Tame neli a central along kemesen pen neli keklem tame alangli sar abang alangli neliphan kopilo pulote isi kepachobai pensi neli ning dokde. Lasi non kepachobai te Karbi Anglong arat aphan koson